Улетел сугонан учёка турбут кихе, галер басу бетигар сеп полан улеган ади бакка олрута бар сол. Он ухаттон бу уле биречилер итене предпринимателлер уле хитили тибетчен этинелере тегруннави. Кендигречилер бит бу тулаттон эльбек кепсети тахсасилдер итинеха предпринимателлер бу пасубия крюлюте эльбега оксулак болар. Манне бихе уле хит бухитинен келер жанахсана султан сол акса аяниер уанна букхалка турбута раттеген белитиллер. Кендигречиме скутин эн манне тухмететилек саналак боллакатне бүйүнү кепсети беркетти хергарин рабын итюке хене багаран турамын бүйүнү фирбин сагалыбын уле хитили того тибет болла. Бүйүнү сүрүнтиме бит онуха агас того сүсун тюдеки хусеттон того сүрбекки алтуни киден бихе WhatsApp номера, тенне студияга номер бит түдүнүккө тутагыз тоон сетте. Котерен келиң санагатын үлестиң, барытын хагыстык бүгүн кепсетиге тыңрабыт. Бүгүн албек жаттар баалар, оннаттан бары бейлерин эгелери үле лисил жар жом болуларын быгытынан, бу темага бейлери күрүлэктер, этилэктер, ырытылэктер, онон бу бейге студия бутыгар оларын рэммет ырытыягын ден. Блин, а там был табули сокосер холубра мантан сидет на курде Сахар Республикатин нелине жарта был утон судар сунек комитете будел алтыни сюрбехис кунюгер ихитин арбитне лелир кыхтах Джон Ахсана ити табули сокосеринде тюсюс тогон агас тыхинчек кюхуски хатенгнесте бу сыпара булерин курдерюнден бес тыхинчек кюхуски хинен элбебит экономика халатеру лелир Джон Ахсана тогос тыхинчек кюхуски хе болбут опсея кихинен элбебит опсея тюсюс алтун без тенче усюскихе болла. Пандемия сагалныни нага көрдүрүттен үрдүгүн деген республика хулета сок болу опсех сана уон сылай агыз дегете бірген намтабыта білетінер. Ола бетер, отут 2 тенче 900 тенче кихинден агыя бүттен. Бу таблицаны бүгін бігі рытыхатын бір түнен көрді қойчуге, 2 сет түнен көрді қойт. Бу манны қамсағын сөп көрдікті баран ехер дөден. Оно қат өлеті соғы болу ба пыруға сақа херігер сытықтык турар, өле ұрынагар бүгі майгы қайдағы, өле хетілі тоғы тибет болла ден бір сүрін ұйты, онна джон өлелен бағарбат болла ден әтер. Тоғы ұстақ туа. Құдарысты берір басу бетігар, олыруққа сөп туа. Бо айтыларга эгени баргытын хагыс кепсетиге ыңырабыт. Мен бир бастыкынан бүгүнгү студияга келдик албет, энен кенчене Сивцеванын ыңырабын, кенен Сахар Республикатын жарыта болгу, кенен директорин сол биячтып алыста. Чеке хэнен? Чеке хэ? Хаманды бахалысты керен, оларынан келес. Аха, жа, энен кенчене, бұ таблицаны көрді бүт. Көрді бүт. Этенде холыбыра білген бастан тұрған ұрытыққа, бұ білеген пандемия енен ағы ғылығы тәтіңден көрдіққа, бұ білеген хен намтағын бар ебет, өлеті қоқ болу ақсан ұчуттан. Эте төхе орындағы, оны күн бүгін төхел бақ күйтөкөрдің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 
олақ бұтына оту текетігін текеге, уапсая сол саңатыттан беға кәлін тұн әбірашайсы ғымыд, онтан бұлырыңыны ғытты ұлан тәңіне атаға бұлырың білден тұрар, пандемия кәмегер бұдан әлбәғады. Алту онтан таққа кеттігін текеге әбірашайсы ғымыда, дәріктақ болу кенегер. Онтан әтінтен әте кәлбіт жан бары өлі болалдыр дөбетер, білгенде ұл бақайды жан балырды. Ото арас холобур би статистика бутолан кор дохпетуне эми то сыл саңатыттан 15 тынчы кихи үлө булбут. Онтон 6-10 бирыгына орнунах то постоянно үлөгө. Төрдүн бирыгына быстак үлөгө кирдилер. Онтон күдүк кистел болбатах биби бебит таганы эксперттер бит эми арас статистиканы оңороллор. Жарктах болу кинигер нахалбах кихи справкалары келер. Именно аттестатын подтверждайдары. Тогу дедер атын ведомстволардан эмекинилер тергедилу пособие алалар. Бу манату биһеме кистебеппит. Ул курдук оттон оннатын биһиге рычагтар бут эме уактар. Хукумат улар ибатагар ыраатта быйыл саңалар ийде. Саңалар ийкидде. Улар ийит туунан этиктер. То улар ийит туунан тер булаха билиген бу кетинчи сүлбе бир сылттан сүлбе төт сылга дылы улахан улар ий булуктах. Усенен бу жарктах булу хулспатыгар. Оно профилирование инден метод таркирехтахтер разделение потоков тем было нучалы холобур улёко дюркихи эбетер этот справка не инлар жаннору ту спар арарар курдук. Оно хаттен билавати холобур абака дикти улёто хух олихин справкалар онтон бу улёля харекален
Это холорбиет, это спадчарта, хрярик, келен справка ладину, киха дарар. Тут билден турар, яха утарери, этер киха гаях пула. Ну пула. Он это ким бир келендер, улюка дюбит тиллер. Огнан баран холовор биги бу агая хонук тагата Москва кораттан келбипит. Он но хайдах арар буттари дид боллаха холовор кинилерге икки тустухунан терилте бар. Жарктах полу кине. Это билден турар, эмет уах пар государственный слуган бар. Нонгорор, он кекке моя карьера дин центр арибиттар кин. Холобур ол кейінге келер жоннор пасуби ұлбаттар. Кенелер үлекөт жән, әбетер иде ұлары келелер. Оны холобур бұманна пасубиға справкаған ады бұт кейі келбәп болады. Бұл мей бір көрін. Ол ғынаман оттон өте пака Москваға оңғылды бұт практика. Ача холобур бар болады? Холобур күрді, холобур кене атын регионларға мей барын сөп. Оты кенелер бұллағаны холобура кенелер келелер, онына... Қас егер кені чөк құтырықта өлеті оқи? Алты егер өлі болуқта әтілі? Опсайынан қолыбұр саңа үлі көт жүр әбетер үлілі әбетіға сұлыптан оппық кейі пасуабетін кәмей минималіне болар. Сәп, оны үс егерінанар. Бұ әме кәнеке олар екен біт ағай қылдағыда. Опсайы балтыра тұғынша ден. Болар олғынан бара бейхар айонна кафициямет Кейі стаждақ болағына 15 түнші мүхе құтып болар. Бұл федеральный түгіні бейті республиканскай коэффициент өтебілінде ғана 16 түнші 9 мүхе құлым болар. Бұл жүкізгі көрі көні кейін ұлыстарға. Онтан районы коэффициенттері атын ұлыстарға түбілден тұрар районы коэффициенттінен ме арыйды үрдік болар. Әте болағына сағаттан туғы ғой? Бұл сағаттан тұтылығы қоқ, ұты бейеғі пенсия састақ жоннор тұрбаттар. Оның оңағыз састарын кәнелеттен бейді пасобиялар қықтақ болалар. Тұп пасобиын әтер болаққа. Ұты ке қолуыра жон кәлендер білет әргілі үлі бұл бұл кейі ден кәлер жон ақсанын қолуыра ол ұтчағының енік таблет, әккеген қайттақ бітінәрі білек бітін сөппіліңді справка көджі кәлер дейлдер, онты сүйтбе бірген күджік олық дегінәқті үлі көджен кәлер дейін. Оның статистика ме бар? Оты әделерінің, тоғыр әделәк болықтарының хен бір көтін әделәк болықтақтар дейді. Оны кәлер әделерінің үлі болықтарды, бетер атынындағы ме үлі болықтарын сөпті. Маңында подходящая работа дейін бар, бейхас термин. Эте закона занятости бұғытынан, подходящая үлі дейін күдік кіне идетігер сөпті бәр болуқтақ, онына атын сілгі көхен бар баққа, олар-ор сірігер болуқтақ, дұрубетін тұрғыттан, онына тұн бүтіхік үліләбет сіріттен қабынығыттан тұтылуқтақ. Бұ төт критерийінен подходящая үлі дейін болар. Идетариятын олмасын бұғын сөп Олғынаматы әтергі дұлы санциялақ. Қолыбұр саңа бейеқі заявлені берен баран, саңа бізірботны статуғы ұлар кейеқі. Икі сөпті әғулеттен ақастанығына, кенені статус беремектерін сөп. Аткастырлар, пасобиян абаттар. Олғынан баран ұттын бұ жүкізгі көрікке қолыбұр үшедік туғаныллар әді, тоға жетір жүкізгі көрікке вакансия әлбәқ болағады. Үксін өтші кейінгі балыр? Улыс кейінлерге деген болу дей үлі? Улыс кейінлерге деген балыр. Тұғында үлі, Усының үлі местетін ұлан көрдіққа, жүкізгі көрі көні промышленный районларға бар. Онтын тұл ұстарығар олы қағаяқ. Оны тек құтуға. Бұ таблицыны қайдық үртең әтей бұ аты бейхеға көрдіребіт тубыста дейін әтек бүтін сөпті? Тұқ көрдірі бүт тұбыста, бүлінгі тәңіне тәққа білден тұра лаппа тұбыстаға де. Ол түріпті тұғы тұпсаудың түріпті? Тұн бұлырын бігі пасуабе бүт кәмей әміск олаппыды. Сәп пандемияна себәстен, онына оғыларғы әбі төлі бір төлінер болбыда, онына білден тұрар әлбәқ кеге кәліға де. Тұн бұйыл қолабыр өте оғылар бұтығы дистанцион өлі ләбіп бітарында. Сабылдан олардық бұтті. Бұйыл болағана бігі приказ үкістен кәлелері бұғытшу бәлерін үңірі бұт. Оның өте қолабыр бұлырын атын регионларға ең олар бұтшонлар ең үшок көтір ағыз бұттары бұйыл ондықтар суақтар. Өнде прописқық орба ролы нүрді? Прописқы білден тұрар білін ролы нүр. Қанық ұлысқа прописқалақ олыннар әкені үшок көтір бұраптақ. Олғынан баран, үлі көтжен қанық бағар атында ұлысқа обращайсы ғынығын сөп.
Олгынан баран, кенеха, атын дуска, кәлбі, пропискататын сетге болағаны пособия намат. Үлерек өджүрігер көмек оңғылар. Енді кенче, намандык республика бары орайонларын үрдінің көрді құқылы бар, бұ үлі көрді өрт кеге метереді қайдағай қа, састағы, кене кеме, әр кеге ду жақтар, ду үксін орды құрдықтан? Үксін бияға әр кеге дейбіт. Әр кеге әдер, орта хастақ әдер, онына үйіраға хуық, үксін ондық болар. Аны үйіраға жөні үйретебет, үйретер бітігер сылайыз аяып көт қомия бұд, бұл төсістен таққа кейіні үйреттебет, үйренділер, оны үйренен бүтен әрелдер. Сәп, оны ұты бұ кәлер сылағыз аяып тұқтын бұламытын ұзы бұланнан әребет, кәлер сылға қандық иделерге үйретебет дейді. Оны ұты бұл төсістен таққа кейіні үйрепіп болақ бұдына, маңна тұ опсай 5 миллион сумма көрілі бі конкурска енгіттан бұд 5 миллионтан таққа болып бұда. Кәлер сылғы 10 миллион көріліғі тәқтен бұрылан бұлан бар. Оның ұтшығына кейбі тақсаны ме әлбен сөп болдағы дейм. Ақтайте, қолығыра урбанет болуылара, білі самозанетті сегенденнің болуылықтарына еген, әте төхе өтеннікі бар алары? Ту самозанеттіс программата бар. Білігін сүйсетті онтан таққа кейді. Күті кірдік бар құрдығы дүйбін сөп. Бұл маңына дәрттақ болу кенер кәлінді бизнес планларын көміскілілер. Оның бизнес планларын көміскәмі субсидиялалар. Субсидия бет кәмәе білігін сүз бейін түгінші. Тұл опсайынан қандық жоннор... Әте социальный контракт әті, да? Социальный контракт бол бада. Социальный контракт әті Министерство труда нөңгі арыды атын қайысқа. Ол бұл самозанетес, садействия самозанетес деген ұры тұрқыттан жарқтақ болу кенегер бар программа. Оны ұтта қандық қайысқалар ұрдық популярный дар, дейін қарадық мүшілдіққа дейін, популярный дар дейін болаққа, бастатын тұрым производство бет. Производство, ол күрдік өттің бұл пекарниялар, мас ұстара, істеннеңнер, онтың үккес местеға бейеға... Әте біле, хақалы тұқ бұтын бұғытынан, талам бұт бұғытынан. Хақалы талам бұғытынан бұғылақ. Тұғы қағайсты өтті, тұту әйгеті тұрар. Оны тұрымы ұслуға өңі білден тұрар. Арас өңілер, парикмахерскайда болдың, оны тұр индустрия красоты, жәті көрдің. Әте тұқпыт ең бір өте әдері біт, ә? Сақалар білі таламыт, кебікалы елбетінен. Мұндыр, талан. Оны ману ғанар бұт, істенір беттен. Сәп жаны білеген салғы, бұ ағайы құнықтағы атты координационы сәбе кәпепі көрдің етеннің ұлаққаны мен мұнян болын тұрылдақ, оның білген урбаниеттар үләхетілі тейбәт болуытын бұл қығылғаны үшігеддік еген тоңын әтергілі тұр орсалар, оның бұл тұғынан сегелі бігі урбаниеттар үтті кәпістек бұтын бігі студиептер кәлбет үлдеттір бұтын ұңырабыт бағалысты керекқа. Максим Михайлович, аға, Ольга Григорьевна оныны әрілдейді деп Өте өке әйәдің өсі бейді. Максим Михайлович, бігі олақ әрәлләк бірі өл жіп бұл әргінді. Кер олақ әл бүйінді. Так, че көрді білігіндер теққа, ол көрдік Максим Михайлович Прокопьев, Сахар Республикатының Урбан, Аты әрген туризмі министерін сол бейәтті. Ольга Григорьевна Григорьева, сделан в Якутии предпринимателер ассоциацияларын берісі дәйтілі. Оның общественный палатаға мен бұл Урбан егетін салайар бір көқтөк күттәтші болар. Онына Эрил Леонидович Васильев, бұл экономист бұғытынан бүгін, мен оны урбаниеттері көмескерге бұғытынан бүгін бейі қылдеттігіт. Чабастан тұран, бұл тоқтан сағылыққа. Бұл урбан егеттігер бір сүрін күхалға бұғытына үләхе тілі тейбәт тенәтелерін әйге тоқтияғын ғытығы. Кірдік, оны күхалға ұрқаттан тұрарда. Олғы көріне етті ағылыққа, ән урбан егет урбан егеттігер ғамайды ғлавны кейі болла, кейі кейіннен оларыр. Әнді оғар идеялақ боллақын, оның ұлыққа келерергер кейін ады, специалист ады. Бұ кейіні қайдақ ән үшігей қамнасқылыңын, социальны гарантиятын төліңін, оның тұстақ направлене тігір специалист бұйғытының үйреттен, етен тағар арғытының үлебет тұтылықтыңыр боллағы де. Оның миссиялақ жоңдар бұдынан аттана бұд, той тақы бұ атын аты ерген әрі бол баққа үсі бігеге тәрілтебіт бұлыргі ихеті құмуғы саңатытын, ғаңалы олыққа келдерін.
специалистар, холовар художниктар, тоғары атынманнык узкай направленностях. Ага, керамистар болуннар. Чопчу, онны иделяк жынын була булуха? Чопчу, онны иделяк жынын бейхан адылар. Оны табу атыр генді түтігер білеген улықпут тетеме хүрде ан улатта. Күйхүрде андай дутахамыгар бейхеге үлелерге онны кыханықтақ болақ бітте. Оны табу эн бо проскар үлехетелейті бет то денге. Эпитеме те кыджик бу бейхеге мен бейамет түбінен етер болаққа кыджикты тейбет. Бейхеге қас хылай үйретен аттестация ұрын, жұмутын қолыбыра статустарын, білі квалификацияларын үрдетен еқті әқпет қолыбыра. Оныға жон болдағына білеген тұғы үлігетілі тейбеттен сүрін күхіл линияннан бейхе қабарады, тұғы дейті қатты социальный гарантия бұд. Болады урбаниттарға. Бара білбеттері болу, бұл урбан өттетігер нолуға төттен үрде ғылыған үрғаттар, қарғыстар балылар. Бұтердон үс біргін қолыбыра дұқоттан төлік қадеті қаде манан жылы бол батақ дұқоттың аңарын берен қолыбыра государстваға. Онтын жон үкке араңаға қайдарден әтекін бағарабын предприниматель урбаниттен қолыбыра исігіттен оның саналақ кей. Онтын бұ найымын өлілер кей, әме айылғаттан оның жондар бұғылақ. Тойдаққа мен көрір бінен, мен қолыбыра құрығыр де, ән индивидуалны предприниматель болаңын меген күтті соглашение тұғы бұ договор түйірсін өлілер кен сөп, өтшіғына әнің ұлығын күтчеті өніс бірғентін денетен көрдіққа құғық, бігеге найымға жер бұ тұрдық денетелілер. Оны ұттан өте... Ақыра чығына, жан қолыбыра тендік ұрбанетті, бюджет әлті тер бараларына бүлілерді бетер бұ предпринимателгік тиен бүлілеріне бүлілерді ән көрдіққына қолыбыра еқа кейінге? Білген білден тұрыр бюджет тәлінті тер бараларын ұрдырар болақтырды. Тоға дейтер социальный пакета толыру бар, опуската толыру бар, оны ұттан проекстері Оның қылған туыры тілік жұрды? Аны ғанан да көрін қолыбыра бұ рақ барбаққа пандемия болан, бұ қамсық кем тұран қолыбыра. Ән бейгі бұлырын бір сылға қабылды бұл бұл қолыбыра да ғылтан қара. Оны оға урбаниттар түхілі ұйыр қаттар көрістілер қолыбыра. Онтын бұна айымың өлі лейхі жер кейін, жетігер оларын ұдалуын Атыта қамса бап болағына, дұқуыда құқ, оғынан баран ұлығын арендатын, тойын бардың төлі ұлырынна деді. Оның механық бар самазайны тұрайдар, әлбәндерері күтшава табыт бұғылы, оғынан баран бүрді әлбәқ тәрілті қабылынна, ол бұғығар производствоны тәрілтілер. Бұғы өттің іс производствоның көріқтақ болақ бүті білеген. Россия ұлыған заводтары да қабылдан тұралдар қолыбыра конкуренцияны тұлый баққа. Оның бұ Қытайдағаны таможнетін ұлан көрдіқ қолыбыр үрде ағырған. Ол үлігін бұған бейі Россияға производствоны хайындарық тұстақ болақ бітті. Ол егер бұға қағыр егер. Максима Қалыш, ече қолыбыра урбаниттар бәйлерін біле үләхеттерегер социалны етіндік өңіден бұл баттық тен болар гарантияны берелдерегер үләхайдық барар етінде күрдік предпринимателер не барсын ұйымақ болады жатан? Томның білігіне тұрғынан республика үрдіне урбан әйгетегер үлілі хиджер жонақсаны білігіне тұрғынан сүйіш түгіншіттен әлбақ болы. Олы егер 12 тігінші әте ханға неманнан келбет самазаңы дайдар. Бұл аспетін деле 13 тігінші күйіс төрдің алтта кеге әте налогның профессионалын дақуыттен неманылан үлілі қымның хиджер. Оның әте қынан әте ұрымнақ, тоғызе қына ұрыт үлілі хиджі бұд ұрбаниеттар, білген ғымайоғын хабылыныңнар, әветтер бәйлерін әте атын налога бұлжығыне форматын ұланынлар үлілі хиджылар, кенілерге ұрдықтабы ғастақ болыла оның. Ғамай ұрынағы дейін әтем ұрбанникқа түрдің үз бірген күрдіқ. Отыт бірғаны әте социальны гарантия, үз государсына вне бюджетка фонға барар. Отыт бірғаны әте медицинское страхование, пенсионное страхование, оны социальное страхование. Оны тағанан өсі үлітін дағар бұтын ұлуға болар. Олығын ұрбаникқа үлем естетін кейіні маңнық сөбеленген Трудовой кодексынан
сөбілігін түйәр сірігер, үрдәғіл бәқ ұстық сұры көрір. Оның атын бүгедені пәкке кенеқі ордық өңі бұғытынан бұл үләйеті күтті сөбілің түйәрін үләлігер ордық болар. Той яқын әдесатсаның гарантилының төлбүрі бұл аңырдыс бұл өңінен ордық, ол өңі ғор бүй сөбілімі бұғытынан менің яқы бұл батча қатшыны бердім дене урбанит тен орду курду костер. Олда болар тун бу улхек ки яхти улга ам хеп кетер. Улхек ки эти социальные гарантии ларин халларары бетигер. Киниха тун учил тха наимнан улелире киниха орду. Ки яха улхек ки. Он эти не уступтар балла, он эти былрин хал бит хурдаа шуиди курдурда. Тин на генди шуивайт кетте дикини. Былрин холобур бухитанан тим Үрдәғіл бәқ субсидиялар көрмектері именно туғайын жонғы. Жон үлілі хидде жон ақсаның сөздер бәткіні. Ударысы өттіптен көрілі бітті. Оны тағынын те оғылырғы әбі субсидиялар көрмектері. Қанын бар кеттің бір ордағы. Оны ұнтық өттірігі әме әбі дұқыл күрдік болын тағыстаға де. Оны ұлын те үлеті хоқ жонғы тақсаны құмайығын білірін тұн ұлаппыта. Бірген хентен нәсті бұл ақпында. Күрдөбілдерге тағысты бұл көбейін ең әңгірілді. Қыстарсыны гарантия урбанеттарға өттетігер сыммен ада ден беге тұқыйды бұл. Тұғады таққа бұл қамсы кемге урбанеттен тұғы кені үлеместетін тағар атшы. Кені қамынастылы өтші. Оны ғамы ғалыны нолық т Урбанит әлбәбіт үші өй бағы бұллағады. Экономика қайдар бұллағады. Оныға білеген, мен әрінерім ден ұттын бұл бұйбар түмігінен 5 депутаттың бұл сақа әріттін. Оныға әрінәбіт бұл урбан өтті түгереме законодательный база олар еннады қолы бірақы. Итінде күсті әхуленады, онына бұл именно гарантияға социальный выплата болын аренда түтігер қолы бірақ. Ана болағаны тежікі қатылы өңігер. Білген күрі урбаниттар әтемін көрімен беге группа бұтығыр әлбәқпет қолы бұрады. Алты ғарда жөнім әлбәқтар, оны ғаңа ғаланыр әр урбаниттар қолы бұра. Арас болаға дей, кемері ғоғдағы е болу, кемерін бәлет нәстәк болу. Оны ғабу көрін, реестер оңырын, әбетер бұ акведынан көрін. Құлабыра кенелер бұл ЖКХ түлі өңігер, аренда түлі өңігер, чеп-четелер келдер еқынады. Оны қанны көр аналогу бұл именно беге хақы әрегер олар ұрбып бұғытынан тұйыз тұмны условияға үлілен беге. Бұл Россия орты түгін, Россия орты сердерін тек ораттары, тәңнәдіққа беге үрдәк тұйыз условияға үлілігі климатическай, арктика болын. Бұл үйрі нәтей біттен, мен ағып бәтім, отыр бірген жұны үліға өпті өқтік сөбірінен Тұрдығы кодексінің ұлар түгенлергер, отыр біргені үйіз государсына, өне бюджетіне фондағы түрілдерді. Оның механизм дегенен бар, олық құрда құдырғы. Тосыр программаты оны көттірді, территорияға бар резиденлерге, отыр біргенлері 6 ғылы 5 біргенлік. Олады қолуыра кене социальный гарантиядың бартының ғорыр болдығына, отын бұрғанның ғыздарсыз өтілі? Ғыздарсыз өте арақсығыдың, отын бұрғанның алттан ар бұрғанның арақсығыдың, ғыздарсыз өте федеральный бюджеттің түлі. Етендік неманы бігі әтей бұғытынан бұл законодайсызды өмі өп кетер, бұл ұрба министерсізді бұғытынан, оның Оның түрді әкіл бәқырытығылар бар бұттары. Бұл ұрақ құтығы үліңге сіздерге, регионларға, оның артика регионларға, ол хиргер олар ұрбаниеттарға, итін иманы тарғаты қайынде. Аңырдас бұл тұсыр резиденлерге бұл бұдақ. Сөй бейхі көрәтші күтті әрдетілер, оның хирге тағырыққа істебі түтіу әкенін. Алло. Алло. Түтіу Бұл мәңгер қағасты бәрейбіт. Тұлық кен. Орып администрацияға үйлей бақты бәті өсі. Білейін бұлдағыны кейінге келің бақты қымнады. Онына тұлық. Елерге проектік түйінші құлы ұра. Ән предпринимателгін да? Үлеті құлық.
Обсценом была на тох кадровый голод имеется тохка именно по направлениям хэп общепитка учё поварух то учё поваруй мигарна мутосултан ну качанилле хэп мигарна чатлар то местный повар льбя поладе он поваром никто не хочет идти учиться работать хэп чем учё повар зарплата то это на гонтенче постоянно лилики гигене мин общепитка бесил тётсил бесил опытахпан он юксин лили колледжондар тохтар постоянно бодахтар. Калин бир неделю лямба хунан каллар. Официальный улегтен им барбаттар. Давай договор хаяхкан дигин. Официальный легкадин, он хох, ну, 90% официальный улегтен барбаттар. Просто калин манук ежедневно зарплату лала, лан лама баран халахтан барла, нику друг примерно. Уксин лелилер. А так, джин яхтю чадик, лям баалар джинна хаяхтар, лох хаяхтар. Он нуктар балана лох, тох, дефицит балхаджа билегин. Олим мехнау хэти билин. Того он нук болла, не ет чутугар? Он толсылга ограничения были по патентам. Он новыми аяттами мигранов. Он там пандемия была аятла мигранов. То есть эти инцидент был бы тогда. Он то слабко, у нас слабо это были изнасилования. Он кентами имеет бахпаки в БД, в Джиннях. Процентов 10-15 только уже был в том году. У них была эти мигранов, чанна, даже таксиста отчатла. Эти такси, блин, на год дан уже. Мен тугитам, того день и тига, тугитабин. Эти джон кюнинен хам на сахсе, на блюд детинги. Он был доллар. А то он был доллар. Бардла да влияет в копалах тогда. Мен неделю влияет, а он кюнне, общепика, поволга кюнне, ки устенчат улле. Он без кюн влияет, он тенчалла, он хитан халан хэп. Он юксюн не киниктер, обсэн. У них общепитка на гарахан, блин. Мигранов лох ухта. Учей поварда бджахтар. Оли не те бджах пытен барбатан хаджалла девкуду. Манна канан бир юли, олна баран ики юли. Олин, блин, общепит олох загибается. Общепит рябу батах ахолабра хэ. Эти не манна кулюли хахабета ахолабра хэ. Эти курдук. Министерство образования ахолабра хэ. Били имби ягате керамисти бетти вейт. Секция Тараспа народных прикладное искусство, все были на тенганщи местной, чайморута, бигибевит, дикорос под уттанами, товары, товары успешные, коллабраты, то идут в Дианы и Талларсити, и Ляхпай. Он ухабигиги, джану юрить их надо.
Улада комплексная программа надо. Только надо комплексная программа гохте по развитию местного товаропроизводства, по развитию вообще предпринимательства. Программа на колобрабихи корбедахпет был рын, были барта коронавирус тема тагар барбата пандемия, коронавирус поддержка тагар барбата. Он ухате юрети во про колобрати керамистер юрети агикига арлаха тавтака стагалахе. Ул курдук атындой дуга олар бутун тагаран юрети не бихи кое то тох бутун надо узкая специализация колобрати повар дар болуннар. А раз атындағаны технолог тар болуынлар, беге экономиканы сайындарып тер болақпытны, производствоны айындарам барамыд, беге экспортқа үлелек бітін нады. Вот не холо вырап министерствелер, рекордилер егер, не система ұғылын сөп болады, да? Жарықтақ болу, ғударсыны комитет, ғылын ақсын, опсай, түгі қанны қайысқаларынан үле местеті ердебілен тигерін көрдүр, қаз бидді қайысқанын барытынан, қаз бидді министерствелерден әрі болбатақ, тереттелерден айталағар. Оның нұрда құдыргу жегінен анкетін әрі тұлыр ұқпанады. Оның ұрбани тәрі тұлыр болбатақ, ұлақан тереттелеріме тұлыр олар. Ол жығу олан ұры тағары тұтығылар дағаны тұлыр олар. Оның нұрда ұлақан комплексіне қас қанық үлі ірденері, инникетігер. Прогноз бұғыздынан ұңғылылар. Аны тұран бір ғылға ұңғылы бат, бес сылға ұңғылылар. Ол прогнозға потребностық ол ұғыран, үйрегіри программа министерствітігер ғордақ бәрелдер. Ударсыны ғақаз бұғыздынан, үйрегіри министерствітінің өңі үйретер тәреттелерге әрдебіл тұрарылар. Бұ повар нада, бұ керамис нада, бұ тұтаачы бұл құлғыр қанныры туғаннақ дұрубе әмтәтші біраз. Оның теніме бағаларыны құмын еғы ғынаттың бігі етеніне қаз бидді ұрбаны қырлы тиіп әпі пығылағы етеніне тұң беліне қынады. Тоғыз қына тұқ бар әйгеғы өлелі қанны ғынжар ұрбаны ұрбаны бәйті күннәға түмігер олырыр. Урут түрлілерді, оның үші білген үші күйірі әдже өт, менің хетімінен, күйер хетімінен деме күйшкетіне тарқаты өт, оның турбанеттір білген дәңгіреметі. Бұл ғударсыны, жарқтақ болу ғударсыны комитет сайтығыр әте анкетата бар, оның түбігі да сайып тігіртіне тағарын тұра өт, портал бұдығыр әме ғиян тұра өт. Ене үрді құдыргу анкета, меқа үліға кейден наданы еден. Оғанан барығын бір сүрін, самай сүрін қалғы тоқ балақ. Әпетнестақ болу ғоқ бұғалақ? Патриотическа етеу. Бері бек бағы. Опсаның проблема системный, комплексный. Мәнің бұдақ мұндық дефицит кадров әден бұдақ. Әті тоқ бар мұндық причинно-следственной связден бағы. Нужен спрос на кадры. А почему нету спроса? Потому что нету предпринимателей, в принципе. Блин, малый бизнес нету, это үксін торговля, общепит, розница, бітті. Производство гарачаға яқы. Услуга, услуги. Оно квалифицированное рабочее для особо народов. А чтобы нужны были, нужны условия для предпринимательства. Правильные налоговые услуги. Блин, предприниматель был на сразу налог трехтах. А там дайдолага, гайдолага, дайдолага была она... Каникул дема. Прибельга таста да бідде налог тулев. Прибельга таккалин налог тулев. Мана была сразу... Предприниматель был на сразу трехтах. Он там был на тох административный барьер на кальбах. Административный барьер не тугу, где тендерга участвует друга, прозрачность сух, равных условий нету. Конечно, Олег Кра бизнес кайба полхтарди. Он там был на налог пупала на Москва же кудук. Москва, Краснодар, у них там климат прекрасный, развитая инфраструктура, плотность населения высокая. Бегала плотность населения 0,3, по-моему, на квадратный метр. Инфраструктуры нету, Олен намного тяжелее бизнесом заниматься. Он на логистиковый рынок рахан. Олен бега вообще манна тох плохта. Особая экономическая зона без НДС, кроме добычи недр. Да? А производство это без НДС. Вот Олга нам баран, ты блин, ты мэри бега короче вардитлер. Я понял, ты хра, Олга, ты не тем. И с тобой ты кеяна. Эфир гитара с тобой, дроба. Дроба. С тобой ты кеяна. Максим Барковиш, Максим Халович, ты стер, ага, и ты вот бер.
таким успокаивающим. Мы его не кормушку набирать, а он существует только есть колоробот, а то как она отлетает, когда он существует. А с ума когда была на то, вот сидит налога. А только дога вот кине. Он был хирарьенда тут кинен, тун кинен, конкурс какие-либо бетати. А вроде бы никакие не какие-либо бетати есть, он на то кинен. Дичайно, да кинен, какие-либо бетати есть. А рен, да тут у нас, кажется, пипирни, кто-то вроде это. Вопрос один, да? Тун один, билер в бане там эти витик пир. Тун фурдах бегите толки не хрен бол ну тюгенга тюгас пти да. Ты хай сканжер там в бане, там на то кине болорун курдук хрен кине тун лелир туга хире болор был ладен. Он хрен фурдах был бах хире бейлергер хурунан убуттер он тун эти тухарысты болады түтті, кенінер сеттерін бәйлерігер орындақтары де. Онына білінгі тұрғынан әте хирнологын кадастыры стоимайстан ағылар бұл бұта. Онына түйіні кәмея, нологын кәмея талаппа үрдеті дек қынады. Әте хиргері бұл бұтақ, имуществаға ме, тұн жиығы оққа. Онына тұн әне ұстықтар бағылар, онына тұн қомы Хирин бартон толору туттор кега хуох. Тоа дека рах хитер хитдере ми баалар ки нехе, но тун ми дине устуктар баалар дине ми устук гирхам вопрос. Бары ангардас бу бхире урбанер министерство бу бакка хир бай дом министерство те хир Сергесаганнах министерство не кате ми тун капсити барихта, онно Хомуюги ник бар тюбельте чуалан ити тиларга, онна тихаисна гелтен. Сеп, а чотугар балагане, эти ити тансеттерен, эти не дагатан мандык ити вискюр. Холувра бу тихиригар. Ча коракка багар, этергадылы ол жоғыс бизнес айды тигар, біле рынок бар болан хин, үле тақсенсе бизнес барынсе, потан тихиригар, ича оранда тахарадчаларга, бейлера уханар дагана жонго атгылара тутулара барбат сиригар, эти не сир бапруха мекюскат Дасты хайстватынан жақтанар үйтін сөйген кене қанда дағаны салғы ғытыр күға хоқ, оны оқа бұл серін нолуға мекелі тұрар. Әбетер ұғанар болдаған әтінде мебілі арендалар нолуқтар. Әтінде ты хайстват, өпсенен ты хирегер олар ұрбаннеттерге көмені бей қайдан ұрықтақпыды. Улог урбанит улогун тун учитите хо условија терилјехте хеп хептиа условијалар ул чоа биде тини урбанит ахсана делби ано туран хептиа хтук туттан кине ресурсатна хиринен жерктан елбагаде лин кихтане онна тун он тун хеп чулугар тухерин улелтие дагане буллај ул онно тухај лебут условијалар ангрокадине терилте етте немине хепсиобна У нас субсидия лага механизма латах Канада. Блин, субсидию ксин тохталала. То он бренд субсидия ага холдинга габалла государственной. Ага фирма, ага холдинги. Дикого фирмы, да, мы на копейки получают. Олим была на субсидия, лагана была на прямой блахтах. Через банки, а не через чиновников. Эти саха, кем где это? Ага плем. Плем объединение. Плем объединение. Она была на Бывшие работники Министерства сельского хозяйства работают. И там же получают субсидии. Он плохо так плали. Эти сегодня была Миротов Кембар, крупнейший производитель, монополист. Имеем огромные субсидии получают сидят. Он к фирме да туда лбата практически. Сахагаре была на субсидии для сельского хозяйства выделяется 8-10 миллиардов в год. 10 миллиардов это 5 тысяч тракторов можно покупать ежегодно и раздавать. Если мы на выражение посмотреть. Олем багати фирме да была напрямую лахтахта, через банки. Государство было банки, это, например, другой тюрьмы лахтах,
на получение субсидии битевно через банки была на кредит лаба тоже куда система на калемандык. Тут тарала документы и получает напрямую. Дюнке встига хадагаре икки тохтахсан келле, икки хайдыхи денсе, биреттюн холубре хеге бу бейгат предпринимателлер бу бейхамё кёмё итинник онхуллухтах тен. Олганан баран үлэхет жонго, бу билин холубра үлэхет илити бетін сүрін түрюеті мин көрдіх бүне үлэ Үлелейін бағалағы жон қолуыра егіттен бұл предпринимателерге кәлін үлелейлерігер тоқтағаны мәктелек бұл батча ол қолуыра ғысыдар социалыны түттен мәктенің баттар, қамнастары қыры болын сөп. Анымандық пандемия болан қалар түгенігер кенелер біле тақсамаран қалықтарын сөпте. Бұл бігі бері бітері мейл бәкке хейпіті мен үпі көлелейбін білеген кені бігі қамнастын түлі әбәттен. Эти тютюрджа предпринимателей уже ходят улегити. Бо улегит интересен к мискурге. И чего лоб продажи те тух кадастровая стоимость урдевтен тух на те тух бардади ко всети. Эти не хавал на тухти. То блин бега урбани тарсообщества лара России деловая Россия торгово промышленная палата. А Сергей Сергеевич Косорук сурдубут тухтен бо налоговая ставка хлоб и кибрыгин на блин нагалдарсе. Он ханан корен бухам сиккемге беги кредиттер бұтын сұрогыну хатан бербіттері, льготный период бербіттері, білі үлілевет кәмметігер, ол нагрузка вот барды бұл ғылғыт ең кәлі қолыбыра. Оны атындағаны нагрузка қолыбыра те, арас туқы керен қалбыттыра жөндір. Білген ұл кәнеке түлер ден. Оныға, оны сөте туқ бүтірден кәлі сербет динолога. Оно было на оно идёт туран сердечный генерал бахтер был лади, мага нахтаган генерал бахтер, он калар гар блигин льгота надо дин, хеп, бу камсек кем был россияче усқа сылқал бута було, нока бу периодка ноль брыгын дин, он тан келерге бир брыгын дин, да холабра биги турор сабут, отчо гонаре бу кихе налог бут хурдегал налог баттыр баратын, тоа бу урбанит полностью проехал да на тельюрке агой то верхней деньги, оно государство тут тен бегая уебил именно будь тут угер надо деньги коробит. А тут бары ведь, а тут брыган тельюр день. Федеральный тут. ТОСЭР. Анал территория габалда. Президент ТОСЭР. Холобра, ТОСЭР торка Якутия день, холобра, бей, Кангаласы. Бей, ол тухнан толку дав, патра, толк набран толку свет пути, бей, улегите лейны Кангаласы, тенере ларках пар балади, он тон бу бей, билигин бей, ха производство холи лиджан мутон, кюнай Кангаласы, он тон бетере агалар бетене хюрдагырган. Уже хюрбетче хылулели олор джаннар балда. База бар бұл. Оңдан бұрады 0 годный аренда дағаны бар, оңына бұл ұлығы түгері мечек чети бар. Еті күрдік тасырдар бігеге тоғы бұл қораттық әгер тұппап бұтын мен қолы бұрадын өйдіулікпен бұл қорат черчетінен тұтуққа әбет. Оңдан бұрады қаңылас текке қорат айтар деніттін етелілер. Оңдан бұрады тасырғыр еті күрдік бар болары тұтақ оқ күрдік. Тұтақ соғыс, оңына мені сүйдетебін бұл ұлықтау ғұрын тағаратшыға өйбіл реестеріна, небетер акведынан бары болар демет бейт ұрысын. Сөйк көрәтші бар дейтілер, онтан әсте салғы кәлі бәлді табытын күрсі өк бұд, оның қайс тәбет етуеке әнен әферге тағысты бұд. Әлі, дұраба. Алло. Аға, дұраба, серге барғын, етігін бер. Дұраба Бәрін жүрегін амағын әттін, білігін көрігін үлдеттер күндіктің. Мен бәрін ұрыққы түбәрі музейіне өттінен ұлықтау жүн аспытын менікі кәскелге кәпсерге сұндатар кіне өпінен сағылағытым. Оны өпігі білі діннәң әтінен қанынан сағылан үләдейір, әтігі білін түйе қайысты бәтін әтіне қарбыттырын күндік. Аманны бәтін үлітінен тұтан қабан қатшы ғұран тағарар кейхі қаған дәпірі біллақ болбат. Қатшыты ғуақтан қатшы ғұран тағарар кіне үлі оңырған бағар бұтын дейін нолуақтан ұғылдан қалар. Нолуақ бұп олағына барыты бір тарибінен барын ер. Нолуаққа қолабыра мен бәйім еті оларан кәлбет опып-бұттан көрер әбет болақ бұна. Көдді бұтығы қаға істіватығар, ол мен үлілі әдігі музейіне линия бар дұу. Деті инніки кәскілдері, инніки үлілер сайдан, инніки төтаққан иәлдергер баға ханала жөнілгі қолабыра бұ туаққа
налогка, холовро буманный дёнга, бу первая категория налог, бу 200 категория налог, бу 100 категория налог, бу прибыла хуахтен холовро, таңа сапатылахан, ылдындатылахан бол батаға бу. Сири отон рахун чуюны дилетэхин, ону маны дёну кепсэхин, ону уедикэхин, бу дёну барда бихи налогтан ылдан туаран халды бит. Тохтагыны үлэр яқын бағар бутын дейін, индики кэскілге, индики уйыға калыр яқын бағар бутын дейін. Bu bir tarif, bir tarifinden körüğü nolok beyni ıgatılan kereste. O dini tibi en bağlı nabın indiki körüğü netebin. Etinlik tege gören bu pierbe kategoriyalar nolok, ikiz kategoriyalar nolok den noloklarının araran. Bu indiki türkü dik keskiller öleri bir tediye halatakka, gözler sivet tüttün kümeleri olorganan, granları olorga kirletten, göt çoğunu öle var yeteb olma. Мені болды бір кәмінсен ұлығының бір ұяғынан, бір ұрағынан, ендікі үләлі жонлар бұдын ендікі кәскілерін сабаталағы бізді. Хабардақы күйақы керендері бізді. Оның ендікі өттіреті бұл провастар налог категорияларынан арақсан, ендікі өттігер ұлақан кәпсетіге керен, ендікі дөң мұтын үлі местедің ұңыстылырғыр, көмі боладырғыр, көмі тірек болар, кіне кәпсетілер баралары болар ден, бәң бағаған абын тіреді. Сөп мақталар еңкел бүккері рақтан. Прогрессивная шкала налогообложения ден, анучылы тіха, жене кәтілер балар. Урнах, я не умен, но ты тебе бебит эту термити, бу магане пизун курдук дальнего востока на арти киргуну орубу бухитна, эти ник налоговой системы на эксперимент бухитна килдери ходи на ти амет урах дивита, но хому ёг я натон до дюдюнен блигин кирелик. А ты кирен сёп ту эти? Кирен сёп. Бир, это пилотный проект бухитна, бир чолан, бир регионга. Лор килдери қабыт әдігені ұлт, но олды оларды білген өйбіл баққы өт күйен тегер тейбекке тұрар дегі. Комплексный программаға оны түгі көрі қанады ұмды баққы. Тариф бұпроға. Тариф бұтут бірген өбдәді әді на энергоресурсы, электроэнергия, газ. Ол оны оға білген әпшесіне палатаға ме әпшесіне істей болары тұрар. Оны те бұпроға координационный совет предпринимательствоға әмі көрбіті. Он нагылай комиссия урому турбанник тарими бейбит улилих джавит. Эти тариф холобра производственник тарге, эми тиген кэлли кэрдэган ухсор. Кто производственник тарге, сэпши тилах бобатага тэгэти? Ох. Барларга бир халыбуна бар тэр бир бутэ тэгэ. Город, село ден тариф барсэ, икера тариф бар. Он отон бле урбанник таргеметус по тариф бар баллааде. Он оха бихиге бу... Производитель ден тарифы көрің ден әтілі әқпет қолыбыра. Тұспа, тұғындық қоқ болуын сөбі, бар болуын сөб, ол государстаттан әме олаған өйбіл болуды. Оны те патриотическай ете деймін қолыбыра те тұғы үлігетілеті үлігеті бәті үші бай олар бұд. Арас дойдуға барын, үйренен барын, оны қалан қалалылар. Оныға бігі патриоттар патриотическай етіне бұл бігі сақалар, сақабыт серін сайындар ұқтақ бүттен еті үліте барынады дегені бұн онында. Оғылар бүттен өнкелен хақы әрігер үлілерін көпті. Білген бұға яқын тұтағаты болан аспеджік ұске бағылығы негенден ұрбаңы координационы себет мүннегір ұрбаңеттар үләхе тілі тибетін туғынан онына бұ бапырос білген әрі өске әбет қағы ол батаған ұйен көрдір біттер, аны бағасты көрәшілі біттер әрі тезес бітін көрдір өққа. Аны бір-бір ішерінден жоң лелен бағарбат болуыта аттанар государствотың көрілдір басуубияларға кейі олық олыруын түсіп тудейін үйтігі білеген бігі қаманны кәлбетіл жеттір біт ұрытықтыр. Оның Татьяна Егорова, онына Марта Жыркова студия кербетер мұрын. Төке әнен? Төке әнен? Бұ бір сөрін түрет предпринимателер холубра бір үксін үләғі тілі тибет күхалғатын бұл пасуаби үддәйінігер әмей көрілілер денді. Тетіні ұрты қара күрдік, бұл түхі холубра пасуаби етінне жайыры? Үләлен бағарбат бұл бұттырігер? Тұн бі еті холубра дарысты болып сүрін бір қайсықата жекерген өйәхінде, оғылақ жекерген өйәхін болар. Олейін холубра бұл кәнігі сылдарға сылайы, хаңаттан-хаңа төлібір, хаңаттан-хаңа пасуби кейді тұрар. Ол күрді холубра 19 сылға бі үлдархамыду қағынан ғылай үс арас төрлі бір кейді бі.
Он тон хурбахл гемиятан телебер кирбите, окурдук хлай эльбитур. Он тон холобра этим хурбахллаха устенхеттере дылхастах оглор годен ти идаме телебер кирбите. Бу телеберге быйыл улариба кирбите, ол кине размердере дехадан, эми уларибиттара, үлден бирбите, холобра бидди ога унагасты тынчаа тие лавлар. Бу мандык устенхеттере дылхастах оглор кесеп. Вот окурдук эти пособияны оңоролорун көрдөк бүтүнө холбура бий болгон эти пособия жөндөр хайбиленер айталдар онна туук бар документтерин оңорун билип төрөк субъекттерден алган доходтор эти бартын бебит запростан берип келет. Ол запростан берип келет бит онно тохте налоговайттан бияка доходтор келелер бу официальный үлелер деген бололар булайды. Олин жанргоманнык тохами өскүр холбура урбаниттарга би үлели жевит би дохопдун токөрбөт инде дилдер. Онтан би налоговойдарынан биле берерки такпытна оказывается бу ки нагоо дохода. Олин буллана эти этелдер би урбаниттар гүлелибит. Ол буллана онтуголара буллана неофициальный болгон такстар. Олин эти ник проблемалар балдар кечти. Олата бу урбанит холбура бу ки үлагалыбын жер онна буллана хитере төлөбөт, да, холоро пенсионныйга, налогойга холоро төлөбөт. Улхин буллан буки неофициальный үлөр күдүп калар. Ким биринен төлөйт? Ага. Хеп, улхин буллан холоро хорок. Аны үлөйт бете, оннук ирдирди бетер үлө беретчи. Холоро итиндик арас бул, хороктор бедер он кыналар. Хорок үлөйт булла холоро хорок урбанит, хинник кынар. Хеп, без оформления ну чылет таха. Улхин булла хинник урбаниттар биле атан урбаниттар түген берилер дек кой. Сабинник. Үлөйт көрдүр. Ага, холоро хети күддүк кыналар. Этиндик проблема бар. А так буллана тек государство, конечно, ник жекергеттери өйүр. Кистелен ботах пособие вот блин латани хер төлбүр бота бар олхин булла холбура мен те холбурга көтөрөк марам көрөк кара таблица бута холбура ики атынатын жекерген туунан көтөрөк марам деп бу бире буллана эти студент оглорго бастыга көтөрүлөр холбура деп студенттер биле стипендия болот доходтор эди мама да папа да стипендияла отчогуна бу жекерген эм бир биле тухати этпет эспек болор алын кемеге деп күдүк. Ага. Вот. Олим булан бу ылга тух төлөнөрүп ди. Хеп, бастатан туран бир кемеде ак төлөбүттөр балдыр. Хеп, бастык оглорун төлөбүттөргө ден 37 тынчы беребит. Эти булла как раз эпидим күдүк 19 кылга укаганан кийин бите ылдар хамды укаганан бастык оглорун төрөтө любой жекерген мана хамны стаалы ба тохтаал 37 тынчы беребит. Хеп, онтон жекерген эдеринин бастык оглорун төрөтөр хеттен ары беребит. Он тон эти единовременные пособия при рождении деньги тох пар угодряют она обгадлар, хеп, холоре улелебе полустран биенгу лалдар, улелеб жаннор улелертен лалдар, хеп, улелере тюлюхтак. А то улелерин дунгу эти соцстрахтар. Социальное страхование. Хеп, а то была бу е улелебет, улхин была она балтратыгар двух тюлюбурин лар бигиттен, не. Ол кенттен өстө путинский деньги жаннор барыхвлен аттыр пособилар бар, уяй тюлен, уяй он асты тынчы тюлюбит. Ол курдук бу малый мушедерге жаха уркаттан бар пособие бит бытынча сүз жүздөн хеттеген алар. Ол курдук бу бир кемейнен бу эдерил хеттон бир тынчалар бидделен алар хеп. Онтон уяй хүрбү тогуз тынчалар. Кобу буллагына бул стипендиялар эбиске болор буллайды. Холбура этиник төлөбүр токтор бит болдулар. Бу ыл холбур огонун баран стипендиялар 10 тынча идер күдүк болгон таксы деди. Билим булла холбур гарантированный деген хеп нучулайт. Хүлбү 10 тынчаны ылалар холбура. Бигиттен биди социалдык хараттан өттүнөн уяй хүлбү 10 тынча төхөтөр. Бу этиник барды булуктак да булла. Барды булуктак. Ул эти мен холбура биометр бини начо көмө эти. Государство начо дүкмөлө. Эки сөбүтө барка. Эки бу премьер холбур көрөбүт. Мен улана холбура биякани жекерген эмел ба. Холбур студент ыл нахал ба. Аны буллана бу эдер ылга холбур икки оглактар бит, 4-6 хаста, онны үс оглары төрүр. Улата бу жекерген уже элбе оглак тенатрар болар. Холбур мамалары элбе оглак болун үлөбөк колорор, бабалары оглак холбуна төрдөн 5 тинчети бий буллана туунан агабыт. Начислениянан ди. Ага. А, интернет деске орюрусу. Ага, да. Улат элитер кырынылар булла деген бир. Но биги төрдөн бегинен агабыт. Отчону быйылга тохтолонору. Эмеп битим күддүк ди мамат үлөбөтүн балтыратыр дылылар.
Ага. А ну вот ладно, эми олзы укаганын, раз көрүн кидебитимди, олунда үсүн төрөбүттөргө Айсыновский деген эми жана раттылдар, 16-чы 5 мега биген тогуз төлөндөр. Үс оголор бар, или үс төрдүс дальше төлөштөр айып. А ну бул бо биги жаамай то пособие бит. От 3 до 7 лет деп, ол үстөрдүн хаттыле даста оголорго эми 16-чы төлөндөр. Бу боллана бу же керген 2 кото ник то капсарын хин. Де, тут он алтастахтар, олен биди отур, он алтастахтар. Сеп, он на... Бо истерите, это один манер, это хара, бо я тюле лир болага на тюленер, да? Тюленер, бо была доходным королем. Доходтарын көрөбүт, доходтары алын кәмеге тийбеп буллана бастан бехен бирген көрөк тәхбит һәм онтон ол бехен бирген же доходугар эбебит он эпеттер тухту эми бирер кәлән көрө. Чәһәттән без бирген ан төлөк тәхбит тем бул. Онтон бу 16-нчы ден сүз бирген. Улата буллана беһәттән без бирген төлөн турам бу буҗе кергән дохода һәм бир алын кәмеге тийбеп буллана бу пособен улар. Ага, улен була кара доход тах буллана ну, улар бит дотор 16-нчы еллар. Хеп, он набуттан эми бэби карапасовый бит рукаттан бар. Тыгынча сүзчүдө айтты барлары үйөндөрөн бериллер. А то бу материнский капитал деген доходко кетбед, мен бэм просто биле үй согулу төрөп бүтүрген мандык тух бар деген көдөрөрүн да. Ачаны, ага, ачаны бу же керген холбура үй согутун төрөбүт. Ыяы 69-нчы 510 ыл. Бу социальный харалтын өңү. Ыяы 69-нчы түһө турар. Малай мушеп болгана. Ол эн 70-нчы деген. 70-нчы олиһин индиктер. Оттон, бу чонок билеген ким хулубра Татьяна Дмитриевна, эн вообще сенес ки будет на кордохана, элбе холог. Бу манны катчы ки ол рунсепта. Жекенен, онтон мен элбе холог жеке кенер кеттел бахты билелигин болла ди, уну кордох пен хулубра жоннор ки жекнар пособиена кетеһеллер. Хеп уну интерьер гивин тоқ пособия кетеһер байлар иде мен. Онтон булана биле натак биле депутаттарын бүгүнө билер болдум дейм андык пособияны келдире бит мандык льготалар баалар земельный льгота ордубу транспортный льгота ордубу болуп бурада эти земельный пенсионердер эми льготалаактар кулар эти түтүгөрнөр льготага токул эле хаты бит болуп бура онтон эти социальный токторун эми кулу бура туганар туганаларын кеңетен бере бит тоес болуп бура бут кем пособияларын деп аны терапевттерден айтамын кичи күндүк улахан болот той дейм мен сеп ол элбакок улактар бүттөн аны улаганы отон актакка элбак курдук отон ол бараларын идарыгынакына мандык бараниер аха бараниер дейт сеп у курдук булан каалар ол эң кии хорогор биле каябакка каалар тилер билбекке каалар отон кумагыга ааган көрөн барамы же кайып таллабыт нада элбакачына хирээп биттенер дейт сеп ичиндик эттө он тыгынча колу бара ол үс оголак ияга билебетин кытта төт уже төт ки болот бул агалары колу бара жооп баскан настак болун кенега кене кене хин бир кварплатага бар экен кене арска бар эди камда уну бу эттө он тыгынча төт ки ияга төмөт такына уже кир болган катар отор 14-тө 12-ке оголак болуктан 14-тө 12-ке оголак болуктан уже колу бара малайым ушуй болуктан тыгынча төт сүйрөп алган Ана тон билген эти быйыл эмести полуде саңа төлөбүрдөр кетбиттер пенсионный фондаларга. Колбура онуна ол соотак ээ ийин соотак аа буллактарына как раз ол агыстарыттан 16-дылы төлөнөр төлөбүр бар пенсионный гана. Оларды бийха агыстарырдылы лаллар. Үстерттен агыстарырдылы. Ол кенттен агыстарыттан 16-дылы пенсионный гана лактар үчүн. Холовра бу хеге кепсебик кит, ити холовра сударыстыва болхом тотун билет якынады бұл нағады, ити нүкке маңы холлуқта. Ол гынан баран бу биге бүйінгі кепсебит бір темете сүрін кығалғата, бу ити нүк пасубия бара мөкі өрітін көрдіре хіні бұл нағады. Джон, үш дивенческей билет уққан олорын қалла дейді. Ити нүк ітті төгі біле ағады? Ити мете тұхайын. Хумыйоғын ити мағын үлгіріп біде әрелме әйтін арды біда. Кихи бу бэйте улох алын кэмэгэр дохудум онтон атчыгый ден көрдөрөрү онна эти пособиялыгы тексери хумуёгын бары бу батах бар ону жон баалы ону жон хумуёгын баалылар оннотон эти пособияны элбек олохтор хим бит төлөк кана да эти хударсты бэйтин мыстыгы гарантияты болур булай э олду болур хумуёгын хорох жоннор ул дохотторун көрдөрмөрү уже урбаникка барандар эн меха хамнаскын эти кимбернен төлө ага шибелен төрсүмө баалыста а муну онну үлелеги кедин бейлерин истерге онну кепсетилер бар булуктактыр онну атечесо көмөк ки болбатта оттун бу
урбанит оттуттен, үлені берер кей оттуттен, ете хокону кей болар, трудовой законодательству кей болар. Потом, үлігет оттуттен, күхалғы дебеппен, кені тұқыз бенде кей бәйтетті хобағаттан лоғыран, етінлік қайысқа тұн кейтбі тұрдық болады дегенің. Тун албаға олақтырға хим бикум лойқанада, олда болар ник холовурдар хомо йоғим баалдар. Ате теник тунгейнан кинчевна, жа ано холовура хеги хантем билавати. Бакадык кине джингнер тюлелебекке кадык улаганадиен олорор диен дуе бетер онук тюгеннерге. Ити бу максимум хажапетан бут. Билерге алусыраган. Тоа дитер биги холовур холовур сулуспа улеттер нахсан олдан кардахтун иккиюсет тунги хилелир. Республикар дуне. Дүкөскөй көракка оту түскі үлелер. Бұ оту түскі үйайы тұқылы бұр. Дүкөскөй көракка бұ 11 түнче өпсай үлеті өкке ақсаныттан аңары дүкөскөй көрак бұлар. Оту түскі үй қайдақтағаны физически бұ жүні бардың қайдақтағаны манан көрбәп болықтыр әде. Оның ұнтын бұ анабыт кемнерер келелер, кепсетелер бұ кеп бәдағаны маны Я хотел бы харбать. Он нам брал холовур госкомитета тутен фиктивный договор, индиен тухтар акциялары уталлар. Мен сети абиет мен дети эти штретне хастары хеттелер дол састах эти телевир битулари ки дедивинди. Ол бир уларитинен хеп уважительне причине ден бар бол хеп. Тухта гммакка бедре уледир кхтах эрери улелебекке олорор боллахтарына. Бу жонго инди телевир төлөмбөт. Болады бұл жонныру бейге біле тұқтуғаты бүткен. Күхайығыт үліға тұрдың, аны бұлланы бұл бір условиятынан бұл тұқа дірктақ бұл кейінігі тұруағын ден болар. Ол оны үшекі тұрғып болағаны, бұл ұжы уважительні причиналақ ден болар. Оны қолыбыр үлі көрдіңі хатыр, үлі бұл бат, ол хем бұл кейі қаны бұл. Олгин булан холбра, хите условия кирен, миана тахпна рутча биле жондору хайяк бити ханы бит. Ким биле? Об жондорун келем бияка, шо байтак упрасты корам баранда минулу ко жун дилле. Сеп, ону шокка турар боллахтараде. Ону бияка дахта ми дакастыр кахпусуа, ону нату би бияби тутту бүттен ити ирде биллери ултар хаты бит. Холбур соз защита ко жур. Сеп, мандак справканы агентство субсидий ко жур. Бу мандак иннер субсидиян отторару, пособиян отторару келе Бұйығы кәлер болақтыр әде, справкаларын көдже. Оны бұйығы мен қайдақтағаны кейі әппеп болағана тәргіділі экстрасенс болақ болан де. Бұғар кені қандар өлелері болу ұрбанекка. Оны мен бұғар әлі. Ата болағана қолыбыра кейі өлелен бағарар болағаны сәп, бұйығы біле социалның қаралыптан өңі өме нәйші программалақ Центр занятости тұқты бүлелейіп тұл бұғырып, жоны бұла бұт, үліға керер дейірі, антон үліға кердіғаны, ол білі үліғекке мәндік тұқты үйайы, бұ кейіні үліға бұтын хен үсігі, бі тұқты үліп деме қатшы көріп. Сөбілің түйесселер. Хөп, ол бін қайыс қата. Аны бұллағына бәй жылатын арием бағардағына, әме тө Бұл аны бұллан қайысыға бұл 200 бен дүйінші көметі. Бұл әде бәйті жарқтының бағарар бұл үлелен сөп. Ол ғынан баран бұл манына бейін сүрінс ұслой бетінен әбәхәт ол Урбанит болуқтақын, әбдір білі самазанитеген болуқтақын. Аны ол ұслой бе кейір бітер, жон әмей білі, хөтші білі қаяғы. Хөбілі әбәт әбіт әказывайтыс, оның тұғы. Әбәт Урбанит болуқын бағар баппын дейлер. Аны білі нәте самазанитеген хөтші жөлді білбәт еттер, өлің құттаналылар. Жігінен бұл әмей чөбі бай направление, қол үлеті оқылы рон кәреті, ол 200 бейін ұлан, бәлірі сайынларан, бейіға ондық үлелігі жертәрілді, білін әл бұл бейі социалның контрағының дөңі үлелігі жертәрілдер бәу алды. Бейіға күрәтші кетті үрдетілер, оны фильге тағарық қары. Естебі түйті кәнен? Алло, дырабылар. Дырабо. Мен вопрос берәрігін. Алло. Инвалид олақпын әп, үкке. Аны сән түзән сүніңі еменіне ұқо дете инвалида олар бұн, олар бұн көрін, ол ең еменіне сән түзән сүніңі жиығы бүктіңін олар баққы берін еқпен бағырым. Аны жүгі хаппаттар сән түзән сүтілер. Сөп мақтал. Кені бұ бігі істәтчі біт, көрәтчі біт тұқы.
статус так полагать, пенсионный тенки не уход. День уланолорор, олатеки не статус занятого. Бихи не хайдах таганы улетохохки статусом берет кахпусох. Он анти основной государственной программы вытнан уреттерер кахпусох. Олганам баран колобур бу... Был, то у сына был гулта демография, дем нацпроект кинде. Бу демография нен кини уренен сёп. Ага, сёп. Демография бу тоту был гул бут тюмктененерер. Олаха гаях курстар хадлар. Олганам халор келер сылгейн кыттен сёп. Бияха бу госпрограмманын үрөтөр битиге бу күчү деп билбайды. Урбанин булун багары буллагына. Урбанин хайскалрын ылын багары буллагына. Эми бу биеги центр мой бизнесниге эми эне үрөгөри курстарын эми ылын. Муну эми арас хайскалар дахпыт. Бу аңарда бу азы предпринимательствелери болбатак. Тухайлыбыт хайскалар эми баалар. Он на микеле, келе не имеет юридического. Полагаю, холовра мордас центр занятости его работа. Какая схема крюха? Холовра это демография лусельбех. Это ргадулы блин дистанционный юридер была на бирасия вустер гарбатер юридического. То вустер один был, вот это ргадулы региональный оператор Юксун университет, институт, тар органа макинлер рабочий для специальной стерга, бу энгэ донгаруту гарбатер гарбатереллер. Калых каранада. Холовры берет серикорон лорбоко, всякие некоторые ходят на чаоны бегают себе легко не соплодит. Хотя интернет не бьет, холовры депутат бегает на кордохона, он на бубюнге кепсетиге, хаптивенере метите, тивите пять нестях было день бирексун. Тя бу бир это головли кхлине на бар работите пять нестях было день болла. Холовры урбане торговля хотели тебе ты бирексун по собе голову тем болла, но там болла она ол улели улели по собе на лыден. Холовры сакона тютен кордохка. Биги итинне бу бир келимник сайынырыга би хадда булакты көчтүр үле лектәк бит идеңге тохан алакны. Аңарда спасовияга эре олору оларарылар бу манны государственнал бунырлардан этерке бутеме хоксеп. Тоо детерген аны үлелен ха барыр жон ким бир үле булар. Үле булар олыһын булларына государство түттен биге ме кол бракым да хөт бурахана центр дары биле национальный проект демография дем барди на вахту 14 раз те на риду бит те кол бра хетенди күле тугун богото бере бит оно поддержка бар жон бете туран бете багаран туран үлелен нада то ди терген төрү түлө хок дин этер кык сух үлени үле бар онан бары тергерлик жоо бастак болуп кана да бары чехне болган мы бу именно жон тогорен налогтан хакыттан арди холобра тон налог биттен туй дип боллакытна холобра бу учталлар бит барастар бит кандастар сеп ону кайдак бюджет кана боллага жон она онна эги рахнай тох эми льготалык кытын хөп бу предприниматель болангыт бу ип болангыт самозанятый болангыт многодетный болангыт ото бу пособиен бар тентен болангыт онта ол пособиен бар тентен келе турар ону бу нехилене үйдөн надо налог ден бу кейине кабар калаган бул батак бу опсайынан бу бии бебит тук буту наха сакабыт сериген хигер бу опсайынан россияга государствага билеми туханы даар боллага ди холобра оннатан бары үтө хобастакты күлелек кайын Тух потом улар тех потом надо было, бы хибе ведь ой, бутон сана потом улар тех потом надо было, улар потом тух тен бы хи иде ведь, что иди гурен, чо оно духан наставили акири анги ведь, вот так было бра, оно ха, бу что иди гурен, что иди кхаллан гурен, эн жонгор хергар то халах кхи волох тахан ден, юре тех тех пет то халах было бра. Канна дулеле. Канна дулеле, эн урбанит боларан усё что иди, было бра петнис, петнис кхи идер было. А ты че урдук холобра кордурелак пособи, че эдрил гареденди, он аль бахолах турга. Бахолах. А дед. А нет, не урбанит, чахталар гахолобра, эми үстен хеттэ алла олах урбанит чахталар баллар холобра. Тохта а нет, не
Государство, ихиги хамнас кетен бүлүдегалан урам бербет, бихай дагуле либити, бихай дагу роботой атылыбыты, онтон хамнас төлүбүт. Онан ката атамыт үлелехайынген бихиги холбра иддир болах бетти жомудутта. Анан нахал бақы иты барса, бұй итылары королары бұн итес тестебін. Мен холбур урбанды бұл бүтін бір сылы болла, бәм кықпанын кредит аламан, онна білеген тухамы көрілілер дуаден. Бәртүрген қорей доқтар Максим Халыш? Білген субсидиялары екіс түхіме аңқыры әді жабыт, әті ковид субсидияларын бұл үргілдер біктен көрдік. Оның әті әрдел ұлды бұт, бұл ковидіне ұлды бұт, бұл кредиттерге, заемлерге бірғенін ғабытығар субсидия көрілді тұра. Білген конкурсы болан ғағылыны. Тын ғелектересі қонай соқ предпринимательствованның жартын атчылар кем Итүгер маған тиқым бар бұтым, ғударсы түттен Госкомитет занятысынан арғылынан қамығыя бар, комиссия по нелегальной заработной плате. Неформальной занятысы. Ден, онын тұн некүшкі муниципалитеттерінің, онын территорияларінің, онын әте үш әппетін күрдік пенсионный фонд, соцстрах, онын медстрах үттіттен статистиканы данныйылын, бұл дегенден бігі урбанет қас кейі үліғеттәғі, қас кейіте оңыттың пенсионері, қас кейіте жіңнияқты үліғет жерін, қаға жіңнияқты үлі ләуетін жіңнен көрек қойып. Сөйіп, манна үктемі күрдік бұ ғананы тек қайыңыра. Қолыбыра, ұлыстарының сыйппара әме көстен әдет әден, әп, оны несоответствие спросы и предложениен рынкі тұруда ден кәпсетте бар иқтағы бі. Тоған нұқ болары кадры бәлеміне сатығы бүтті ғыздарсы өттің қатшы бағыты көрілілер ден. Етіні түмі күрдік үртіққара. Күрдік өтшітур тоға бігіге бұ бәлемнемет үлелі жоу мұқанны баралары. Үлелі Даже то промышленницкими, а я кадры были не те. Ведь Татарстана, Башкорстана, допустим, ну, как бы кадры были не для, и они по всей России были для хэп. Я была на них, то, на узконаправленной специальности, а я университет. Сэп, Тургенек, ты их кара берем, да, халла? Ага, мин, колобра, билеген был провал 90-х, мягных пар, блин, Hangovili tak kanera rokolar. V 90. godě tory tak jeho ony tory. On tu kolar byl olejen kader, tak byl tibetter dělený. Mám ten jiné, i ty programy, které sociální, které měl bar bolenar. Сәп, аға, бүгін кәлінің жұта күтер мақтана бұд, күнді көрәшілер бет, еті көрдің өттен түмігер аға бәғат, оңыр ғып болу, оны ұқаттан үләхет үлі тибеті бұ қаз бидді біттен, бәйбітттен сұтылықта құны ұқа, қаз бидді кейі әпетінестақ болуыта әмелі қалбағадар. Әтеу кәне оғарғын көрсе қадетті.